Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar mozlum Rohingya baf bái maa boináin ól? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorár sámmottú diyán futhú loiyóre fura 50 lak Rohingya sámmottú Allaye házir gorá faiyí. Aziya tarík óilde Agostor 27 tarík, 8 mac, 2022, cónibar. Onorá 2017, 25 Agostor din falon goijjó, e macor 25 tarikor mazé, Agost macor 8 mac, 2022. Allah taala bekkúnore hámica din falon goríbolla Allah taala toufik douk bekkúnore. Bormar zalem govormente añáráre bicí deri óiye zinis sáid gorédde, goijjé diyó, gorér. Toi mor báiyain bekkúne ei video gán download goríyore fúniba. Ze diyán futhú dehór nam asé Rofik, uggúar nam, ar uggúar nam Dhaktor Zubair. Dhaktor Zubair ibáre añára furafur siní, ibáye Mundu Doinor Háñccurátar uttor dhákotor ziyán niki sómmoinna asé, añárar murobbi mastor Abdul Munak tarár farar Dhaktor Zubair etar nam. Añára gura hale etar górot geilam. Ete dhaktori goré, o lekin zubok óiye maiyafuaindóre ete bicí hoite bicí zena goijjé dé héçe bútore. Aitó noditó. E rait tar góror mazé háçaitó. Uçá Dhaktor Zubair sómmoinnar, Mundu Doinor sómmoinnar, añárar murobbi mastor Abdul Munak tarár farar. Zibá niki alhamdulillah mastor Abdul Munakor fua fañs fata gundúl loire fas óiye. Mondur thonor mazé uttor de doine añárar mastor Abdul Munakor fua híba fañs fata gundúl loire fas óiye dé. Onorá hoi faro, etolla buli tái no fare dé. E Zubair etolla buli ya. Etar góror mazé ami dheng militeri tákito. Sómmoinna faijja thíyaye etare bun no de, ete bicí kucíc goijjíl. Uthgóça ham loibolla. Añár októr mazé accíl dé uthgóça Ekbal sómmoinnar. Aziya dikkóne mor Ruáingga baf bái maa bóinain munafek tái no fare dé híyan. Só, etará hondilla protokol goríyore ham gorédde híyan. Bormar zalem government loiyóre, Mog loiyóre. ARSA bul, ARSA zibá niki asé híballa añára tái no farir, añáráre ARSAye zaito no der. Añárar zanoror hótara, héndilla Bormar hóbor to onorá fúinno yó, deikkó yó. Ei Dhaktor Zubair zibá niki hoóir, uçá Dhaktor Zubair, añára tor górot zaitam de biyarimma loiyóre. Zubok óiye de maiyafuaindóre tui raitiya rakí diti. Tor góror mazé ami dheng militeri furaiya tákito. Walekin tottú zonomono nái de, foicá hori nái de, uthgóça ham loi no fari de, bicí kucíc goijjíli. Illa tolla buli héndilla añárar murubbi mastor Abdul Munakor fuain hoto tái no fare. Aró bout elomola báiyain táki no fare. Iín añáráttu demak ot mazé bekkún likí likí aijjí dilot. Aziya tui Bormar zalem government loiyóre, godfather boniyóre, ARSAre e Rofikkar de tui zubaijja enzam ókkol lagaiyódde. Hodin tákibi duniyar ore, yíano báfi saic, godfather boni. Óra Zubair, toré yá óra hoó foredde, gura hale toré dekkí, tor góre giyí, tor kahíni añára bekkúne hoói fari. Mondu doinor sómmoinna ziyán niki hoóir. Mastor Abdul Munak tarár fara, Mastor Abdul Munak hódiba maruf elomor mazé. Híbar fóddo tui hórfali hábaiyós. Gundúr loiré fas óiye dé Mastor Abdul Munakor fua, añárar fuañijja. Híbaré decót táito nodos. Aziya Bangladecór refugee kemor mazé tui aijjó Mog Bormar godfather boinnódde e Rofikka tui aró bout asé. Tui tái nofarodde sá. Tor hóbor, tor nam gram, tora dini zonor Bormar hóborottú bair goijjé dé yíano sá. ARSA lla buli añára tái nofari, zanororé hótara. Refugee kemot zedún niki Ruáingga asé, iíne zaibolla bicí kucíc goré Arkanor mazé, lekin ARSAye zaito noder. Sóiyi híyan, besóiyi no. Hók loiyóre zaiyum de añára. Hók loiyóre zaiyum de. Añára Arkan zobinor tháiran sá. Naingan sá boddo no, tháiran sá. E tuáñralla buli, tuáñralla buli, bicí hoitti, bicí manúic ókkol, juwan báiyain ókkol, añára gura harar amolor mazé dekkí, decóttu prong ói zai foijjé. Decóttu prong óiyore badecót zai foijjé. Óra Zubair, Daktor Zubair, tui zedún maiyafuaindóre zena goijjós, iín añáráttu noó foóra. Tor faijjaré fusár lo. Añár hotá biccác nozailé tor faijjaré fusár lo. Tor góror mazé ami dheng militeri rakíte de yían. Ar tor góror mazé zedún maiyafuain, zoubuk óiye de maiyafuaindóre tui hondilla zena goijjós de yían. Tui aijja fura 50 lak Ruáinggare Mog Bormar théngor tole loizaibolla sodde, óra Zubair. Tui zedún zena goijjós, hé? Keén keén manúic, keén keén elómola, sómmoinnar, mundhú doóinor sómmoinna báiyain, elómola ókkol Bangladec aá foijjé, Saudi Arob, Malaysia zoó foijjé tolla buli. Illa gondúr loire fas óiye de Mastor Abdul Munakor fua, añárar fuaijja, híbattú dó decóttu prong ói zoó foijjé. Hé? Tui bicí thifi nofaribí. Tui bicí thifi nofaribí. Aijja Mastor Mohibullah sáb duniyarottú loigiyói Allaye, hodún duccón ókkole, hé? Híballa zedún maincé dua goré Allaye híbare jonnotor alor mazé zaga douk. Lekin tuáñra hodún uiththó deri aiya. Tuáñra hodún uiththó deri. Daktor Zubairoré hoódde, hás gorí mundhú doóinor sómmoinnar Mastor Abdul Munak tarár fara, hás gorí sómmoinnar murubbi hózorot ól, onorá só, onorá etalla buli decóttu prong ói zoó foijjó de. Decóttu prong óiyore daiya foijjé de, aijja zubaijja refugee kemor mazé tái nofaruwa. Allaye tuliyore daháiye. Deikkó né, mor báiyain, hétolla hoitó saidde, añárar bútore munafek bicí hoitó bicí asé, tabbe ókkol bicí asé, e Rofikka, iín zobordos tabbe. E Daktor Zubaijja sómmoinnar híin, añára gura hale lóti dekkí, ete zedún maiyafuain zena goijjé, Indonesia mare de etiya. Buijjó né? Hoicca maiyafuaindóre aitó node. Rait uggúa bair goré. Rait uggúa hámaha tar góror mazé hára foré. Endilla, héndilla uggúa ete hotá dó nuairá. Héndilla uggúa bormac ete. Saudir bormac hondilla kucíc goijjíli Utgíça ham loibolla. Ei zubaijja bormac. Ei somuinnar dhaktoijja, dhaktor Zubair bormac, munafek, tabbe, tui aziya ARSA-lla buli dhimán tuillódde, zaito noder, zanoror hótara, íkkiyólla hoiyódde Saudir munafek, torká tui báfi nofaros, tui ki ki goijjós? Utgíça hamolla hondilla duñijjós, kaa beçadde maa beçar mazé, Saudir bormac. Ei bormac, Saudir Mog Bormar godfather, tui Allattúno hári nofaribí, fura 50 lak Ruáingattúno tui hári nofaribí, Rofikke hári nofaribó. Aró héndilla tuáñrar godfather ókkol asé, ezzone hári nofaribá, koume cúri nodibó, yián mone goríc. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aññí 50 lak Ruáinga sámmottú diyan futhú loi házir óiyi, bidhiyo yián loi onora manúic inore sinilo. Hás gorí sommoinnar murubbi hozorot ól, ei dhaktor Zubair kaháni onora zano. Onora yó sosiyal midiyar mazé etar babote tuli aiyó hotá. Fura 50 lak Ruáinga sinilo. E Rofikka de, e dhaktor Zubaijja, sommoinnar. Assalamu alaikum.